water. Listen, is that? Welcome. Kes pingi saite? Mina. Uues on kaamera va? Miks on mega hünni juures? Jah. Ella on see. Oi, rassigi peale. Kas see on nüüd koridoris? Jäle ära. Siin on, taga on. Mis mõttes? Noh, mida see vend tegi seal? Oh, issand jumal! Why, dude, you didn't come with me? I was hoping for you. Stop securing the container. Kui ära läks sealt sisse, oh, nice. Tean, et oli seal, aga ma sain mingi topsiku sisse asja. Ma saan, mõningad lasevad maha niimoodi, kui topsik selle on õela sees. Ise üritas meie teha, siis ekraan on mingi green good täis. Kavera võtsis kolm meest maha üksid. Ralli sa teed, et viimases lõpus screenis praegu oli niimoodi, et kuulid lihtsalt tulid. Nii et rallihit ei olnud, lihtsalt kuulid tulid ja kavera suri ära. Lol. What the fuck? Jah, kuulid, see on ju ma ikka pildi peal.